Illuinnassavoq piginakilli. Nuussuup ilumoorsorpit, en, to, tre. Kammalaatai Kimmip illuanut isaapput. 50-ersuit angugakkit, nuannaaqataaqaagut. Siornaangatsiaq. 50-iliisoq imminut ima ilisaritippoq. Pinngortitap meeraa silamiikkusuttartoq. Aajuku ikinngutigut. Ilakkuminartuuvoq inoqatiminut asannittuuvoq kinagaluarpoq kinarsugaluarpalluunniit tassa asanninneq taanna inoqatiminut pingaartittarpaa. Nunarput asasupilussuuaa pingaartillugulu. Allatut asanneqaaq maani isertissaagami. Kimmip meeraanini ima eqqaavaa. Arfinilinnik ukioqarlunga puisimik pingaarpunga tassa taamani meeraallungali qiasarpunga ataatama ilagimanngikkaangaminga ukiukkit. Tassa qiasarpunga. Kiisalu. Kisimiinneq, silamiinneq, pinngortamiinneq, eqqissimaneq. Nukerujorujussuarmik tunissavarma. Tassa. Tassaniilli nuannarisarpara. Uumaaniittarpunga. 50-iliisoq ukiut 50-it qaangiuppata suli peqqissaguni qanormita inoorusussava? Kakkaak 100-liissagatippaanga. Tassa. Soorunami atorusussuakka peqqinnerit tungaatigut ingerlanniassarput tamatsinnut. Siniffipalaaq. Kimmi innarani suli inuuissiulersimavoq. Ippassaq unnuaq qeqqani tassa siulliit ammarpai. Nassiussarsiani. Ukiullu 30-t najortia Juutitta Kielsen uini ulapittuummat utaqqisarpaa. Ulapileraangat uangarsertarama. Akornutiginnagu. Ajorpoq. Soorunami ilaanni utaqqisarpara. Utaqqisaqaara. Tassa. Nunatsinni atorfik qaffasinnerpaamik atorfillip nuliata uini piumasaqarpallaaleraangat. Kisianni piumasaqarpallaaleraangat oqarfigisarpara. Ingammik massakkut. Anginermik. Kimmi ukiut 50-it angoreeramigit naammagisimaarpoq. Inuuneq naammagisimaarpara. Soorunami ilaatigut pitsaanerusinnaasarpoq angisassat. Kisianni naammagisimaarpara. Taamaattorli aneerusuttaqaanga, silamiikkusuttaqaanga.